Lliɣ ra nɣli s Imentagen, nenna ad nseqsa kra n imddukal-nneɣ lli ssaqran ɣ dɣin, issan tamazirt-an, ra aɣ-ssektin ma s ra nɛqel, acku nekka-d Imentagen yan 12 useggas ayad neɣ 13 useggas, mican ɣass-an ra srs nurri, iriɣ a ɣ-inin ma s ra nɛqel, lli ur nẓri ɣ akudan, neɣ d neẓra-t ur sul illi. Asul-nnes mreḥba. Ra k-nniɣ i wawal, yeɛni, iɣ nekka tkecmem d wasif n Ayt Lḥaj, yeɛni, ra tẓrem, yeɛni, yat lḥajet, yeɛni, ur tella akk ɣ 2001 lliɣ tekkiḍ ɣinna. Ur gis telli. Ur gis telli tamaman. Akka tella gis. Akka tella gis yat lḥajet, zeɛma lli gan, asmitu, as-tẓrem. Akka nekkni mani ɣ nella? Nella ɣ waɣu n Cucta ɣ nella ɣinna. Imentagen. Yeɛni Imentagen, tamazirt ɣid ayt Ayt Lḥaj. Nekka-n ɣid, naf-d ɣid ur taswa d ɣikad s id nufa ɣassa. Ma yegdi Rebbi ɣid illan ɣikka, ma ɣid ittawskan ɣila? Ɣilad a sidi, ḥeyyden-t lacjar-an, ḥeyyden uḍwar, ɣikka gis lbaraj. Man uḍwar? Aḍwar-ad waɣu n Cuct. Waɣu n Cuct. Kkan-tt-in gis lacjar, kkan-tt-in gis waman, tekka-tt-in gis yat terga teɣli-d ɣ wasif, ar nesswa ar Ayt Ṭaleb, ar Tamalukt. Iɣ nezri asif n Ayt Lḥaj, nlkem zud Imulas neɣ d Afensu, ma s as-tennit ad t-nẓer, ur t-in-ikki yan 12 useggas ayad, a srs nra lɛeql bahra. Ftus s lmedrast Idris Lewwel d Afensu, ra ɣ-t-zriɣ talamid d tilmidat. Iɣ illa uggug ɣ udrar, ra infeɛ adrar ula luḍa, ḥtta nekni ɣ nmeqqur ra nenfeɛ, ḥtta nekni ɣ nmeqqur ra nenfeɛ adrar ula luḍa ula Lmeɣrib kulci. Nnaɣ uḥwac-nnaɣ a targa d-ikkan adrar a ihennan, ur a gis ssan a itlk ibraman. Lferq 2001 Ar d-nttacki iga uɣaras kullu piste. Ɣilad ar tttackit ar ttafat sin iɣarasn llan kullu lgudrun. Ar ttackit ar tmnit lpuṭuwat n ḍḍu, illa ḍḍuwar ammas n uḍwar. Ɣilad lḥemdulillah tamazirt tft-aɣ ttaqddum. Ur sul tgi tmazirt zund isggwasn lli izrin. Ar fttun mddn, ḥacakum, s lbhayim as rkmn Tarudant. Iɣ illa unẓar iɣarasn ur llin. Walakin ɣilad lḥemdulillah lgudrun ilkm kaygat mani. Tamazirt tuf ɣad izrin. Ar nfettu ar kiɣ nlkm ssuq, ssuq lḥedd Imulas. Ar nttafa ssuq ur sul igi ɣmklli iga ɣayd izrin. Ɣilad illa gis ḍḍu, illa gis lbinaya ttaḥtiya ur s-tt-yaɣ walu, illa gis lkulij ɣilad ur as-iqqim walu. Tlla lmdrasa lɛatiqa ḥtta nttat ɣ yan uzmz tbidd, ɣilad tlla gis taqriban 50 ṭalib ar gis aqran, illi gis lfqih, illi nt lmuassasat lli igan muhimma ɣ ammas n lmaqar n Imulas. 2001, iɣ tuckit ad nẓr ljemɛiyat, ur llint ljemɛiyat, ur illi lmujtamaɛ lmadani, idrus, iḍɛef sul. Walakin ɣilad lḥemdulillah mddn wṣln yat lmustawa, yan uɣaras, cwiya ljemɛiyat wjadnt. Ɣilad ljemɛiya nɣ nkni bɛda, yaɛni taqriban sanawiyan ar tskar yat ttaḍahura ttaqafiya. Yaɛni ar gis tsmqqar tarwa n imntagn, ar tfkkarn ar swingimn ɣ lmacakil lli darsn illan. Ar ttawin lasatida d laxiṣṣa'iyin, ar asn ttakkan ttaqarir, ar asn ttakkan ddirasat ma igan lmacakil lli darsn illan, bac iɣ ufan ad amẓn lḥell i lmacakil lli darsn yujadn ɣ tmazirt. Hati ɣ usggwas ad izrin, dderrit lmɛhad Lḥasan Ttani lziraɛa uckant tmazirt ɣid zrin ɣid yan stage. Idan illa yan ttawajjuh i lɛalam lqarawi. Ɣikad llan darnɣ lbinaya ttaḥtiya, iɣ gis tɛawnnt ljemɛiyat, ixṣṣa ɣikad ljemɛiyat ad darsnt tili yat lxuṭṭa, ad ẓrn lmustaqbal n lfilaḥa ɣ imntagn, ẓrn lmustaqbal n lmasail lli ra ig mudirra i ddxl ɣ tmazirt n imntagn. 10, 12, 19, 20. إنك زيت. Ɣilad ɣaylli ntmnna zɛma ljemɛiyat ad bac a gisnt xdmnt mzyan, huwa awwalan lmuckil n lbi'a. Illa darnɣ lmuckil n lbi'a, ɣilad mddn aɣlabiya kulci darsn lmaraḥiḍ ɣ ammas n lbuyut nsn. Yaɛni ixṣṣa-tn ad fkkrn ɣ ammas n iɣarasn lli ttawin aman ann lli d-ittffɣn s lmaraḥiḍ bac ur ssxsarn lɣellat lli ittawskarn. Tili yat lḥajt yaḍni isɣarn, ixṣṣa-tn a fllasn ḥafḍn. Tili lḥwayj, matalan, zund lḥwayj ad lli ittawskarn ɣilad, lmawadd ad lli ittawskarn, lmika, lplastik, iga cwiya muḍirr, ixṣṣa mddn ad ḥawln bac a t ur stɛmaln bzzaf, bac asn ur issxsar lbi'a lli ɣ ɛicn, acku lbi'a iɣ nft ar kiɣ txsr, bnadm s ixf nns ur a gis iɛic. Ɣilad iɣ nfta, ɣilad matalan nsawl f lbi'a ḥtta nttat, ar nttafat ɣilad mddn lli llan ɣ ammas n imntagn, lɛadad gisn gan lḥirafiyin, gan ar ttṣnaɛn lḥwayj ad lli ittawskarn ɣ ammas n ukeccuḍ, zund lkṣrya, zund lḥwayj lli kulci ttnawaln mddn ɣ ammas n tgmma nsn. Ntnti ur gisnt illi la lmaẓut, la ttalawut, la ḥtta kra lḥajt, yaɛni gant lḥajt lli gan ṭabiɛiya. Ilin ḥtta ljamɛiyya ḥtta nttat dars yat lxizana gis lɛadad n lkutub. Uckan-d, بطبيعة الحال، يعني، الكتب الفرنسية والكتب الدين، الكتب الأدب، الكتب التاريخ، ilin gis lmasail lli llan ɣ masatin lmaɛariḍ, lma'turat. Ilin daɣ ljamɛiyat lli ixdmn ɣ mas lfunun lfenniya, zund matalan zund taskiwin. Ili lɛadad n ljamɛiyat ar ttncaṭnt ɣ lmajal ad, ili lmasraḥ. Yaɛni laɣlabiya ɣilad ar nttafa kaygat lmuassasa dars yat lfirqa n lmasraḥ, yaɛni ar gis ttncaṭ taqriban ɛla madar ṭul ssana. Fi lḥaqiqa, lḥwayj lli tqddam ljamɛiyya, lmusabaqat lli tskar i ddrari wala lasatida lmucrifin lli tḥaḍarn ɣ masatin nnadawat wala nnadawat fikriya. Yaɛni, iga lxir an ɣir, ma as nttini, yaɛni, cahada ramziya, yaɛni, ḥaja ramziya. Imma lxelq lli rad yack sɣ masatin n Rrbaṭ, yack-id sɣ masatin n Ddar Lbiḍa, masatin ɣid bac ad as tfkt lḥact lli nkni nskar tcjiɛ bac ad ncjɛ aṭfal lli aqran ɣ masatin lmadaris, ncjɛ ḥtta mddn lli darnɣ ttackin bac ad giɣ ḥyun imikk n ṭṭaqa u ṣafi. Nra nbidd ɣid f lkas n watay, walakin ixṣṣa, riɣ ad issan mddn ma igan lmeɛna n watay ɣid ɣi. Atay rmz n ḍḍiyafa. Zuɣ kif ka tasarut n teqbilt, inna merḥba bik, asrk ṭṭaraf. Kiyat tkcmt taqbilt, muṭma'in lbal, anna k-ixṣṣan illa. Ma ɣik iɣ as tnnit uhu, la ma. Iɣ as tnnit uhu, teqqen f ixf-nnek. Teqqen taqbilt kullu. Ṣafi, tefta kullu taqbilt. Ɣ lḥwayj lli tskr ljamɛiyya ɣ usggwas-a, yaɛni, tskr yan lmɛriḍ lilma'turat lamaziɣiyya lfenniyya. Tɣra yan ssi yus n lmnṭaqa n tagi, yus n tmazirt, Ssi Ibrahim Amntag Amzil. Yiwi-d kra n lwataiq llan dars ɣ masatin lmɛariḍ, ar sisnt iskar lmɛariḍ-ns, iɛreḍ-tent. Yaɛni, kra n lḥwayj lli gan nadira, ur tlla, ur llint. Ɣass-ad ɣ Imulas, ɣ teqbilt n Imentagen, nucka-d ɣ tgerst. Ma f nniɣ ɣikad, acku nucka-d sers yan usggwas, naf-d teswik s ifrawn, tayafut, tizegzut n waman, d uḥwac iẓɣilen. Ɣass-a ur d-nucki f ɣikan, acku nucka-d ɣ tgerst, teswik iluḥ ifrawn. Ar daɣ ṣṣif an d-yucka, ncallah, mara daɣ ifk tazegzut, ifk tayafut. Ma f d-nucka s Imulas, nucka-d ar ntlli s Lmɛellem Brahim Amntag. Lmɛellem Brahim Amntag nssen-t is iga rrais n rribab. Nissan daɣ is iga lmɛellem lli iskarn rribabat ɣ uzmz-ad nnaɣ. Mican ma f dars nucka nkni ar imawla s ɣi, fad a nẓr taxzant-ns, llant gis kra n tɣawsiwin ur ilsi llint abla ɣ dars. Ad tt-id nsrk yat s yat, nẓr-tent. Waxxa llant dar wiya, mican cti-tent, dars nttan ismun-tent. Issan ma fllasent ittini. Ad nzgur s tɣawsa izgurn, a stt-id ktiɣ. Ma mi nttini taswisit ɣ imassn umarg? Taswisit, ɣikkad dar tmɣarin ur sul tlli bɛda. Tarrasin ur a sul kkatent akk imassn. Mamk zar a nna taswisit? Yan lɛadat ɣ ammas kkatent trraysin tiqdimin, zud tiguglutin, yan lɛadat n trraysin tiqdimin, ntnti ɣ ammas kkatent ttarix-an, ar kullu kkatent taswisitin. Ɣassa taswisit tfta tnqarad. Ur as tt sul itnawal ḥtta yan. Ɣila iwadem akk tnnit ɣila taswisit, inna-k ma s tt yadlli igan, taswisit nttat tmmut. Walakin nekki ɣila maɣ ḥawleɣ ma amkan bac taswisit ad ur tnqarad. Ṣṣwira yaḍna lliɣ llant trraysin lli ikkaten taswisit, lliɣ tlla rraysa Biḍḍa, a stt irḥem Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ilin gis sin rrways. Rrays Muḥemmad Aɛrab, a t irḥem Ṛebbi, d rrays Muḥemmad Ubrahim Ṣṣwiri. Ɣila ra nzri s yat trrayst taqdimt lli txdamn s taswisit ḥtta nttat, rraysa Fṭṭumata Lgrict ɣ Mṛṛakc. Ha taswisit ɣ ufus-ns, ḥtta nttat ɣ ammas kkatent trraysin tiqdimin lli yadlli txdamn s ammas kkatent taswisit. Rraysa Fṭṭumata Lgrict. Taswisit, rrways lli bahra tt-issn ɣ ammas katin lqaḍiya n taswisit, rrays lɛrbi n Tjrrart, lli s d-ikkan d Lḥajj Belɛid. Ẓr, tbark Allah, lqlda nns d ɣiklli s yumẓ taswisit, d llebas lli ilsa ɣ ammas katin lweqt-an lli ɣ yumẓ taswisit-an. Lḥajj Belɛid ɣakudan, ntta iskarn ṣṣawt lli irqiqn ɣ dar Lḥajj Belɛid, rrays lɛrbi n Tjrrart. Lqaḍiya ɣilad n ammas katin n rribab. Ar tlliɣ nekki, ftiɣ s dar yus Lḥajj Belɛid, ay lliɣ dars iwiɣ jjld n ddawr, ilm n ddawr n rribab n Lḥajj Belɛid. Hati nttan aya, gaɣ-t ɣ ammas katin, skrɣ-as lkadrat, ḥtafḍɣ fell-as, araɣ fell-as ism n Lḥajj Belɛid, bac ḥtta Lḥajj Belɛid ad itlkm yat lja'iza ɣ dar ljemhur n rrḥmt. Ttṣwira dar ttinin tga tin s usbu. Walakin nekki ur ta ufiɣ ṣṣaḥt ɣ ammas katin lqaḍiya n ttṣwira-yad. Ka d-inna rrays lmɛellem Brahim, ḥtta nekki ttafqaɣ dids. Max? Iɣ ntenna ttṣwira-yad, lli s nnan tga tin s usbu, illa gis luṭar, bab-nnes yumẓ luṭar. Rrays Muḥemmed Belḥsen Sasbu iga anemɣur n rribab, ur d luṭar. Iga lustad n rribab. Ar ittṣnaɛ rribab, ittusan s rribab. Ur imken a yasi ttṣwira yamẓ gis luṭar. Tis snat tɣawsiwin, rrays Sasbu ar ittseṭṭal tamart ɣakudan, acku illa ɣ Ddar Lbiḍa 1912, 1914, illa ɣ lemdint, ar ittseṭṭal udem-nnes. Xtad illa gis tamart. Tis kraḍt tɣawsiwin daɣ ast ur nettu, ɣ ttṣwira daɣ ast nettemnad f Sasbu, ar ttinin nettan iga aḥemran cwiya, iga ademman. Tattṣwirt-ad ɣwad gis imellul. Iɣ daɣ neẓra azemz lli ɣ illa Sasbu, nekk-t-id mad s d rrwas meqqurn, is a lsan leksut maẓlit d rrwas lli tnin iwalan, ayt rribab dima leksut-nsen ar tga leksut ẓiln. Rrays-ad illan ɣ ttṣwira-yad ur ilsi leksut n Sasbu, lli s ityawssan. Ilsa tcamir. Rrays n rribab ur ilsa tcamir. Ɣikad nufa imentagen, lmɛellem Brahim amentag lli iẓḍarn ad ig imassen ddrnin waxxa gan iqburn zud taswisit ula rribab nit. Miccan tamukrist as tt-igan, mamnk as ra neɛteq amarg n rrwayes iqdimen lli kkatn taswisit-an, ar kkatn rribab-an, ar kkatn imassan yaḍna? Mamnk a ra imun umarg-nsen, mamnk a ra asn-nsfeld ɣassa? Icqqa. Max? Acku tugt-ns tlla ɣ dyask n 78 lfa aw dawra lli ttinin n usutl. Ur a sul issexdam bla s lmakina. Aynna s gis ur imuttin s dyask n 45 lfa, ula nttan hatin immut. Aynna daɣ ur imuttin s 45 s lkasit, CD, hatin inqaraḍ. Mamnk as ra itteɛtaq umarg iɣ ttuɛtaqn imassen? Ay anar yaḍlli dars ass-nna tlkmɣ. Ay anar yaḍlli dars ass-nna tlkmɣ. Lluḥ iẓri f lwrd iṭɣaca wul-nneɣ. Ay da Buḥmud adan ɣukan iwalani. Acrek-aɣ di snat-ayan necrek ula sib. Ḥay adrar a nedran iwi kullu tiṭi. Ur igi bla sisi ddukra ɣ ammas n ṣṣif. A kullu imentagen han rattin nittannayi. Iẓrna uluz iẓr da kullu taliwin. A nsawal f imassen, ur nẓḍar a nettu timelsit n rrwayes, ula tarraysin. Iɣ a tnnat rrayes Lḥaj Belɛid, timlsa lli dars illan, hati amnay a yan. Yaɛni ddayra, lqefṭan, ddalil, lxayrat, yaɛni rrẓa mamnk a tga, yaɛni tiɣawsiwin n watig lli tḥussut rrayes is iga rrayes. Ḥtta tarraysin n zik, lksut-nsent tla s watig-nnes, ula lqurt-nnes tla s watig meqqurn d unẓmlal-nnes. Nekki hati ḥawleɣ sul, lliɣ sul cebbreɣ ɣ ammas katin yat lḥaja lli steɛmalen tarraysin ɣ akudan tiqdimin. Yan lmejdul n leḥrir, hati lmejdul-ad illa dari ɣ ammas katin yat ttarix. Nekki hati maci ɣir ttṣawur n ammas katin n rrwayes iqdimen af ḥtafḍeɣ, ḥtta lɛulama n Sus, yan lɛadad gisn, kamital Lḥajj Lḥbib ɣ Tanalt, Lḥajj Ibrahim ɣ Ayt Milk, yan lɛadad n lɛulama n Sus, ar lfqih n tmazirt-nneɣ, Lḥajj Muḥemmad Ljedd, lli yassisn lmadrasa lɛatiqa Imulas. Ad t-irḥem Ṛebbi. والمدرسة العتيقة ن إيمولاس، المؤسس الأول هو سيدي محمد الجد الله يرحمه. Katin lɛadad n ṭṭalaba txerrjen dars. وكان من بين الطلبة-نس illa gis lwalid-inu, illa gis Si Zaki الله يرحمه، Lḥajj Ɛebdellah ben Ṭaleb, yan lɛadad n ayt tmazirt, gan kulci, netta igan ccix-nnes n kulci. ولكن من بعد الموت ن سيدي الحاج الجد، تحبس المدرسة العتيقة، ar taqriban 2005, ad daɣ nkren ayt teqbilt lhimma-nsen, ṣurna lliɣ daɣ ḥyan lmedrasa-d, طبعا مساعدة n وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية، lli iḥawlen bac ad tekcem lmedrasa-d ɣ النظام العصري ن التعليم العتيق. مرحبا بكم السادات، القبيلة، تقبيلت إبنتايهن فرحات بزاف. Lliɣ kn mcerref الطاقم التقني n tmaziɣt, cerrfen-kn s laqdam-nsen. Uckan-d ɣ yat lmudda 2001. Ẓurn lmedrasa-ya, ufan-tt teqqen. Nnan aylli iwin f imawen-nsen, is tlla ɣar lkarṭun. Yat lmudda yan قصيرة، ما يقرب 13 سنة. Ufan-tt tɛemmer s lfuqaha, الطلبة، أهل العلم، lqbila, rreḥben s ljamiɛ, ma d-yuckan mani ibeɛden ula mani iqerrben. Sidna, ad t-inṣer Ṛebbi tabaraka wa taɛala, الأمير المؤمنين مولانا محمد السادس، اللهم أصلح به البلاد والعباد. A yamẓ Ṛebbi s ufus-ns. A yamẓ Ṛebbi s ufus-ns. A t-islm Ṛebbi, a t-iḥfḍ Ṛebbi. Safaran wa ḥaḍaran. A t-ig Ṛebbi d ttaj n tmazirt. A t-ig Ṛebbi d ttaj n tmazirt. A t-islm Ṛebbi tabaraka wa taɛala. A n-ibɛd Ṛebbi lacrar f tmazirt. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. التعليمات الملكية السامية، التوجيهات المولوية، سيدنا الله ينصرو، مولانا أمير المؤمنين جلالة الملك محمد السادس، ifka ttaɛlimat-nnes i وزارة الأوقاف bac ad theykel من جديد التعليم العتيق. الأوقاف والشؤون الإسلامية f Tarudant, يجازيه بخير, lli aɣ-isaɛdn ɣ jamiɛ lmasayil, lli as-nckcm nniḍam. Fkna ɣ lmustawa ibtida'i, walakin ar ntmnnu in ca Allah zziyada f jamiɛ lmustawayat, الإعدادي والثانوي. Ɣilad التعليم العتيق ar ismun بين القديم d الجديد. Ar ismun المواد الشرعية، المواد الفقهية, gis المواد العصرية، الفرنسية، الإنجليزية، الإعلاميات، بالإضافة للتفسير، الحديث، القرآن الكريم، العلوم الشرعية، kullu-tent. Ɣilad ar ntmnna ṭṭalaba n lmadaris lɛatiqa, asatida, muḥamun, quḍat, ur sul igi ṭṭalib n lmadrasa lɛatiqa ɣir imam n ccerṭ u ṣafi. هذا هو، الحمد لله، lmiza n التعليم العتيق الجديد، ɣ lḥulla ljdid, التأهيل العصري. Lbernamaj n Kunuz lli ityawskarn 2001, iɣ as nzid lbernamaj lli ityawskarn ɣ usggwas-ad, yaɛni iɣ nsmun lxir-ad, tawtiqiya farida, ur akk tlli ultma-s. Ɣikad tad izgurn, aɣ tsktit asggwas lliɣ nkka ɣ 2001, tammara lli nut. F usggwas lliɣ ntkka, mamma-s ad t-nɣid, tuckam-d ɣ yat Land Rover 66 kcif, as tlkm n imntagn, iɣarasn ur gin ma ɣ tzrɛit. Tkrfsn bzzaf, Land Rover tlla ɣinna yat lɛgba, s illa d wara tiwrit, izd akk tgwist gis d Ɛumar ar tɛawant lcufur-nna bac as tggat lkalat i Land Rover ma s iɣlay, bac a ntswrn kra n tɣawsiwin lli idrus mani ɣ llant. Ɣilad hati lḥamdulillah, hati ur da illi swa bɛda, ɣilad hati tuckam-d ur tkrfsm zund ddura-nn izurn. Iɣ a tẓrat tigumma sɣ berra, ar tẓrat kada ar tnit ɛadin, walakin illa gis kra n zzwaq, illa gis zzwaq iqdimen ifulki bahra. Iɣ daɣ nẓra tigumma lli illan ɣ ammas-a n tqbilt Imntagn, ar tent-tmit tisgusn, walakin iɣ tkecmt s tgemmi ɣ ammas-a n Wagns, ar tafat kra n zzwaq idrus mani ɣ illa. Ɣ iga ḥtta kra n tmezgadiwin llan darnɣ zund timezgida n Imdlawn lli illan ɣ ammas-a n uḍwar n Mgdel, illa gis kra n zzwaq ur illi ɣ ḥtta kra n mani. Ɣana fa tmnit matalan, iɣ a tmnit tigumma, tinit hati tigumma tiɛadiyin, walakin iɣ tkecmt s Wagns llant gis kra n tɣawsiwin lli dart la lhimma bzzaf, ur illi ma tent-id-isbeyyen, iɣ tent-ur isbeyyen kunni. Mn timyurin tiqdimin lli llan ɣ Imntagn, timɣriwin? Timyurin lli llan ɣ tqbilt Imntagn, ɣ gant ɣ matalan ɣ tmɣriwin, ar tmnit matalan irgazn d tmɣarin, iɣ ftan asin asallaw, asin lɣar, lli s as nttini f Tuns darit bu tmɣra, irgazn ar ttasin lɣar, ar asn-ttrarant tmɣarin, ar kiɣ lkmn id bu tmɣra. Ilint tmyurin daɣ ɣ ammas atin n tqbilt Imtagen, ɣ gant lmeɛruf n rrmar, ittili asggwas ar asggwas, ar ttmunn ayt tmazirt, skren aḥwac f ixfawen-nsen, munn ayt tmazirt, dɛun, skren lfatḥa, ttẓran gratsen, ackinin medden lli ttilin ɣ ammas atin n tqbilt, iqbilen yaḍni ɣ ammas atin n tqbilt Imtagen, ar ttḥaḍaren kulci lxiran. F lexxer wis kraḍ wussan ar sfatḥan medden, kayattan lkmen medden tawuri-nsen. Taqbilt n tnsimt Imentagen, akk nṣebḥ Rebbi ɛla lxir ad ikemmel. Zzyarat-ad kulci ad nkemmel. Leflus lli ɣwilli ad issn mani ɣ llan, irḥem walidin, akk nṣebḥ Rebbi, ha imi ktun lbaraka, incallah arḥam rraḥimin. Ukan akk nṣebḥ Rebbi, medden ad ɣikka, tira daɣ d aman tiɣrsi, incallah arḥam rraḥim. Ukan inma imal ɣassa, hani illa lmeɛruf. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tili yat tmyurt yaḍnin as ttinin lmusem n Ɛisawa. Nekni ar nnan akk medden is llan ɣir ɣ Meknas, walakin ad tiḥṭiɣ d ftit s Imentagen, ra ntaf yat lḥal, yat lɛada ḥtta nettni ar as-tettkar ɣ ammas atin n tqbilt Imentagen, lli gan lmusem, as nttini lmusem n Ɛisawa. Ḥtta nettni zund ukan lmeɛruf n rrma, zund lmeɛruf n Lɛisawa, llan iḍuran lli skarn Lɛisawa, ḥtta nettni ar ttḥeyyarn, ar aqrusn ɣ ussan izwurn, wis sin wussan skrn ḥeyyarn, ḥucn d yiḍ, wis kraḍ wussan skrn lfatḥa, skrn dduɛa, nfarraqn gratsen, luqt-an kayattan lkmen medden tawuri-nsen. Aytma d istma, swingmɣ amuddu ad lli nskr s Imentagen, zund ukan tiflut ad lli illan lguddam nnaɣ ɣilad. Ar ntnatti ɣ urdi nns, ur gis ibayn abla lqfla d wuzzal aqbur. Miccan iɣ tt nsbrrm, ra naf kra yaḍna. Ẓr taẓuri n umezruy, akccuḍ aɣ skrn afulki ur ilin ttma.